Perfect, perfect, perfect. Tenemos la Sunpit Astro, bicicleta de ruta con frenos de disco. Bueno, empezamos con el equipo Zora, cableo oculto, Monover Specialized, un poste Thompson. Vemos sus frenos de disco de 140 milímetros, masas selladas, los dos rines delantero y trasero con 24 rayos cada uno. Shimano Zora, cassette 1132, avance 50-34, desde ahora delantero Zora, Sport ánforas Specialized, asiento Sei Italia. Y bueno, es una bici muy completa, compacta, con un diseño increíble. Sus llantas Chaoyang 700x28. La verdad es que es una bici muy bonita. Muy bonita. Cualquier detalle, duda, comentario, déjenlo abajo por favor.